Deja de vivir con bruxismo. Despierto con una sensación que ya se me ha vuelto familiar. Los músculos de mi cara están tan rígidos que parece que hubiera estado masticando piedras durante toda la madrugada. Me paso la lengua por el borde de los dientes y siento esa textura plana, extraña, como si mis molares hubieran perdido sus colinas y valles naturales para convertirse en una llanura lisa de esmalte. A veces el dolor no se queda solo en la mandíbula, sube por las sienes, se instala detrás de los ojos y baja por el cuello hasta los hombros. Es un recordatorio físico de todo lo que no dije ayer, de las tensiones que guardé bajo llave y que mi cuerpo decidió procesar de la única forma que sabe, cuando pierdo la conciencia, apretando con una fuerza que jamás usaría estando despierta. Hubo noches en las que el sonido del crujido me despertaba a mí misma. Un chasquido seco como una rama rompiéndose, que me dejaba con el corazón acelerado en medio de la oscuridad. Mi cuerpo se convirtió en un campo de batalla, donde mis dientes superiores e inferiores luchaban sin tregua. Deja de vivir con bruxismo. He aprendido que mi boca es el termómetro de mi ansiedad. Si ya no encuentras la salida y quieres dejar de apretar los dientes, liberarte de la ansiedad y las emociones que has traído cargando, es momento de soltar. Hipnosis clínica de Alberto Raigosa. Te podemos ayudar, trabajamos a nivel subconsciente. El resultado desde la primera sesión se siente. Somos la hipnosis clínica mejor calificada de todo Jalisco. Contamos con más de 600 reseñas de 5 estrellas en Google Maps y más de 8,000 testimonios de gente que ha cambiado su vida. Estamos en Guadalajara, cerca del Centro Médico de Occidente. En la calle Monteajisco 55 a minutos de la calzada Independencia. Envíanos un WhatsApp al número 30 y queso 84 21 38 38. Bien, hipnosis clínica de Alberto Raigosa. Más que hacer terapia, cambiamos vidas. Debete a descubrir hipnosis de grado médico con recodificación neuronal. Hipnosis clínica de Alberto Raigosa. Más que hacer terapia, cambiamos vidas. Debete a descubrir hipnosis de grado médico con recodificación neuronal. Hipnosis clínica de Alberto Raigosa. Más que hacer terapia, cambiamos vidas. Debete a descubrir la hipnosis de grado médico con recodificación neuronal. Hipnosis clínica de Alberto Raigosa. Más que hacer terapia, cambiamos vidas. Debete a descubrir la hipnosis de grado médico con recodificación neuronal.